Merci de nous retrouver pour cet entretien avec Séga Nou Zanset. C'est un air que beaucoup d'entre vous fredonnent ces jours-ci, Sa Kili Amor, cette reprise de Denis Fricot par les jeunes artistes Séga Nou Zanset de Pointe-aux-Piments est devenue un véritable tube à Maurice durant l'année dernière. Le jeune chanteur Yansley Barbe et ses musiciens ont conquis le cœur des Mauriciens. Cette chanson a été plébiscitée sur quatre radios pour le concours de disque de l'année, y compris chez nous sur Radio Plus. Ils étaient dans nos locaux pour nous parler de leur parcours et leurs projets. On va les retrouver. Bonsoir. Merci de votre présence en studio ce soir. Mersi, to mem, to invit nou. Yansley, eski ou ankor lor ti niaz ou nou fini desann? Ba non, mo ankor lor niaz, ave navige. Ouais. Ouais. E avek lekip. Ki'nn sanze depi zot inn gagn, dizon, lor kat radio? Pou nou, sa, nou ti enn mari viktwar, nou mari kontan ki enn bann zenn kouma nou, ki nou'nn fek debite, enn an, nou gagn disk de lane lor kat radio, ba, sa ti enn mari plezir pou nou mem, pou tou dimoun. Ba, sa donn nou lankourazman pou nou fer plis ankor. Ba, sa ti enn mari plezir pou nou. Yansley, se lavwa, Korans, ou fer parti lekip mizisien. Wi. Donk, zot, kouma zot inn viv, zisteman, parski dimoun gagn tandans, petet, pou konn plis Yansley, ki zot nonbre dayer, donk pa fasil pou idantifie zot, me kouma zot, zot viv sa? Anfin, manier nou viv la, an tou ka, nou pa krwar kot nou arive la. Ankor pa krwar, hein? Pa krwar mem. Ena pou krwar la. Wi, dan latet, kouma dir, fini arive, me ankor pa krwar selman. Ouais. Ouais, pa gagn pran, top, top. Alors, un homme derrière, Andy Alat, est donc manager de cette équipe. Ah oui. Et c'est un rêve fou ki'nn realize zordi, n'est-ce pas? Enn rev vreman, vreman fou. Me sete le bi. De enn an avan, nou koumans prepar sa pou lane dernier. Nou koumans prepar Séga de lane. E nou lobzektif, sete sa dayer. Se... Mo rapel ou ti vinn get nou, ti dir nou ki zot group anvi vinn Séga de lane. Ti paret inpe enn rev, inpe. Exactement, me parmi nou mem, lekip mizisien, mem Yansley, mo ti dir li enn an an avans ki nou obzektif se gagn Séga de lane, me enn tan pa ti pe krwar, pe dir, Andy, li fou. Me finalman, le rev ete fou vre, me dayer, nou resi ariv li. Ariv, nou obzektif se ranport Séga de lane. Kouma ou explik sa fenomenn ki'nn pase la? An fet, le fenomenn, li sinp, se lamizik, lamizik se plito le ravann, tousa, ravann, maravann, triang, li plito enn instriman ki ankre, li ankre dan nou kiltir morisienn. Tou bann zenerasion, tou dimoun inn grandi avek sa. Mem li pena kominote, ravann se enn instriman ki tou kominote kontan. Me se sa le bi, parski ravann telman li la, li ankre dan nou kiltir. Si nou ti resi fer enn zafer avek ravann ki ariv dan oter bann gran, gran non dan Moris, be, li paret se deza gagne an avans. Donk, pou ou, se sonorite retrouve, parski zordi lamizik tre komersial, lamizik tre elektronik, elektronik, voilà. Tre elektronik, me nou, nou resi achieve nou target, se alie lamizik modern ek dantan. Se sa dayer nou lespri. Lekip konpoze de, dayer, lamwatie mizisien, instriman modern, klavie, gitar, ravann, gitar. Me deziem parti, se bann instriman ansien. Nou melanz sa ansam. Vi ki lekip telman zenn, telman zenn, se sa dayer ki kre fenomenn la. Enn lekip zenn. La moyenne d'âge, c'est quoi? Pli tipti, 18 an, pli gran, se Yansley, 24 an. Me nou telman zenn ek nou swazir ravann, instriman prinsipal alabaz. Alabaz, se la ravann, ek nou azout bann instriman modern akote li. Se sa ki kre sa fenomenn la, mo panse. Sa, le bi dayer. Yansley, nou gagn tandans bliye ki se enn repriz, sa. Nou gagn tandans krwar ki zot finn apropriye sante la telman li'nn marse ek zot. Ouais. Kan premie fwa ou'nn sant sa sante la, eski ou'nn dir ou ki sante la pou enn sikse? Ba, premie fwa mo sant sante la, biensir, se dan studio. Dan studio, ba, di moman mo'nn fini rekord sante la, kan mo'nn sorti, mo dir, we, me zafer la vreman pou enn sikse apre. E apre, mo'nn pran mo pendrive, mo vinn lakaz, mo met sa kot Andy. Mo dir, "Andy, ki to panse dan sa zafer la?" Li dir mwa, "Be, samem sa pena parey, me zafer la, limem sa, me." Zordi, ena enn sikse de tou sa. Se sa ki fer nou fier de. Zot finn demare, nou kapav dir tre, tre ba. Ouais. dan bann Fancy Fair. Exactement. Sega Nou Zanset inn koumanse dan lekip zenn, dan legliz. Nou koumans Sega Nou Zanset, lekip kree dan legliz, pou enn lames. E la, nou koumans zwe, nou zwenn, e nou koumanse dan bann laniverser, dan bann ti Fancy Fair, dan bann ti fet. Sega Nou Zanset monte, ba, nou koumans aprann nou kamwad, sakenn ena enn mantalite diferan, nou aprann konn nou kamwad bien. Se sa ki inn amenn nou la zordi. Nou respekte a seki nou fer. Alor, taler nou ti pe koz lor sa sonorite la, ravann, ou finn toultan zwe ravann ou, Kowans? Non, mwa, mo zwe triyang. Triyang. Wi. E ou finn toultan kontan sa instriman la, ou alor pou le bezwin de sa group la ki sa finn vini? Non, anfin, mo zwe ravann si enn tan, me mo pli alez ar triyang la, on va dire. Mo gagn fasilite sorti, on va dire. Inpe tchoulais. Eski ou, antan ki mizisien, kan ou pe zwe enn sante, eski ou realize ki sa pou vinn enn tib? E sa sante la partikilierman? Non, mo pa'nn pans sa koumsa. Wi, parski koumansman, kouma dir, enn ti koumanse, on swi kou la. Explik mwa. Anfin, enn ti koumanse, kouma dir, apre legliz, enn ti koumansman dan bann repetision. Wi, plizier, plizier repetision. Ale, souvan nou koumans zwenn, souvan kot Andy, laplaz, e kot Darren si. Koumansman zwenn, bann ti aniverser. Me avek letan, kouma dir, bann ti kamwad kouma la, zafer la, li ale vinn enn fami. Personn pa kapav sort pas zot kamwad ladan, kouma dir, wi. Yo pa ti pans sa vinn kouma, e zordi, wi, gro feb mem. Alor, Yansley, kan, par exanp, samdi, dan konser Alain Ramanisum, wi, o premie not sante la, nou santi enn zafer traverse dan lafoul. Kouma ou viv sa, ou, parski se la premie fwa ki ou viv enn piblik osi nonbre? Mwa, se enn zafer premie fwa ki mo viv sa, sirtou dan enn gran konser, DND. Ba, mo tiens a remersie Alain Ramanisum pou sa linvitasion, ki'nn fer mwa realiz mo rev. Pou mwa, tou seki pe viv la, se enn rev. Depi mo lanfans, mo'nn rev sa, ba, tou mo bann rev pe realize. Ba, kouma dir, premie not ki mo tann sa gitaris la fer sa solo la, pou mwa, se enn mari zafer. Kouma dir, mo trouv enn lalimier ki'nn alime, e parey kouma bann piblik, ena pe tann parol la vini, ena inn fini konn li par sa solo ki pe vini la, ba, pou mwa, sa, se enn mari plezir. Kan tou dimoun koumans kriye, danse, exactement. Ki sa fer pou enn artis, sirtou ki ou pe demare? Ba, pou mwa, sa fer mwa, on va dir twa, se enn rev ki mo pe viv la, la, mo trouv mwa dan mo rev la. Ki mo ena enn mari lazwa, mo kontan, mo kone ena enn lekip deryer mwa ki pe soutenir mwa pou tou sa bann zafer la, me pou mwa, se enn rev ki mo pe viv. Alor, ena enn video pe sirkile lor bann rezo sosio, enn ti fet, mo krwar, dan landrwa, e ki'nn transforme an enn konser. Ah, e la. Donk, mo panse kot zot pase, souvan, se sa ki arive zordi. Wi, se sa ki arive. Ba, bann la inn trouve kot bann dimoun bwat maem, kot nou pase, Zigili Amor, Zigili Amor, me dimoun anvi dekouver kwa Zigili Amor. Ba, e la. E zisteman, Andy, kout prozekter lor enn rezion, Pointe-aux-Piments, ki souvan et asosie a bann fleo, e zot finn montre ki, kouma dir, ena bann talan osi dan sa landrwa la. Oh wi, dayer, mo tiens a remersie bann paran ki'nn donn nou zot soutien pandan toutlong lane, parski Pointe-aux-Piments, se enn rezion plito boukou ladrog, boukou bann fleo, ladrog, labwason, tousa. Mem bann zenn souvan pa al lekol, tousa, lot, lot. Me par lekip la, nou gagn difikilte pou mont li. Bann paran, li difisil pou donn enn lot dimoun zot konfians, sirtou pou vinn repetision, pou sorti aswar, lot, lot, tousa. Me bann paran, zot fer enn extra zefor, mo si mo'nn esey konvink zot, enn par enn, ziska zot inn arive, inn akord nou zot konfians. Me ti bien difisil o koumansman, me etan nou koumans gagn enn tigit, kouma dir, nou koumans monte, nou koumans monte, tigit, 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 tigit. Sak pa ki nou fer, se enn gran viktwar pou nou. E sak pa ki nou fer, li enn gran, gran konba, parski li telman konplike pou noumem, parski enn ekip, mwa, enn ekip mizisien, li demann boukou finans pou zere, ek nou, nou pena okenn finansman deryer nou, nou pena okenn prodikter ki finans nou. Se, tou seki nou fer, se par nou zefor, par nou laswer, mem sa ante Zigili Amor, pou nou kapav zordi pase lor radio partou, li pe zwe partou, me se enn gro konba. Nou zwe boukou laniverser, boukou maryaz, boukou fancy fair, pou nou kapav finans sa. Youngster, bann mizisien o konple, pa'nn dormi souvan, nou kapav finans sa. Dayer, konsep la, nou servi li parey, nou bann prosenn nou bann prosenn sante ki nou pou fer, nou pa pou pran okenn prodikter, nou pou al parey, nou bann kas ki nou gagne, nou pou esey ekonomize ant noumem pou nou resi ariv kot nou anvi arive. Si demin nou pa gagn sponsor, nou pa pou dir non. Me selman, nou esey gard nou lib. Nou pa pou atas nou avek okenn prodikter, okenn gros bwat de mizik. Nou anvi fer lamizik otreman. Dayer, depi o komansman mem, mo ti met sa enn bi ki lamizik, nou fer li otreman. Nou pa pou fer li arkayik kouma bann gran, gran, mo pa pe dir mal fer li, me nou, nou swazir pou fer li otreman. Me otreman, zordi, nou peye par kat radio ki donn nou enn disk de lane. Se sa le bi an zeneral. Nou pou vinn lor proze, me mwa, tou dimoun ki mo'nn zwenn, ki'nn koz zot group ek mwa, inn koz enn sinplisite, enn imilite ki ou ena. Eski ou pa ankor realize ki ou enn star, ou alor se ou personalite sa, Yansley? Anfin, mwa, mo personalite, kouma to'nn dir, mo sinplisite, mo touzour gard mo sinplisite anver piblik. Souvan nou dir sa o komansman, me apre nou pran lagros tet. Non, non, be mwa, mo enn dimoun ki, mo toultan koumsa, mo ti toultan, depi mo lanfans, depi mo'nn koumans lamizik, mo toultan ena enn lapros avek bann lezot mizisien, mem ki enn artis, pe inport, mo toultan gard mo sinplisite e mo rasir zot ki mo pou toultan koumsa. Mo pou toultan koze, riye, trankil, dan lafoul, mo kapav pe danse avek dimoun. Ba, dimoun dir, "Wi, mo enn star," me mo santi mwa parey kouma tou dimoun. Mo enn dimoun sinp, me mo la pou fer plezir tou dimoun, sante, danse. Ann ti pe koz proze, e nou finn trouv bann gagnan de disk de lane, un petit tour et puis s'en va, ki disparet lor lasenn mizikal, e se pa seki nou swet zot. Donk, kouma fer pou gard zisteman sa lanbians la, e sirtou gard ki piblik ankor apresie seki zot fer? Pardon. Ba, nou gard nou sinplisite, nou fason, anfin, depi ki nou koumans debite, kouma nou vini, nou partaz tou nou bann zafer lor bann rezo sosio, nou fer piblik kone kouma nou ete, ba, nou pou touzour parey, nou sinplisite, nou, kouma nou ete, kouma dimoun konn nou, ba, nou pou parey, sof nou pou vini avek bann nouvo proze, bann nouvo Kom? album, nouvo tit. Enn album an preparasion? Enn album an preparasion. Pou 2023? Voilà. Dayer, nou single pou... Enn single. Wi. Dayer, nou single deza an preparasion. Normalman, li pou sorti an fin zanvie. Nou pa pou tarde, kouma nou dir, nou pa pou tarde. Nou bann single, nou pou tir li ofirameziir. Nou pa pou fer li sak, nou pa pou fer enn album o konple, exakteman. Album, se previ pou lafin de lane, me souvan, o kouran de lane, nou pou ena bann plizier single ki deza an preparasion, ki deza pe travay dan studio. Ek dayer, lane dernier mem, nou ti Zigili Amour, nou ena plizier sante ki nou fini prepare an studio. Eski se bann repriz ou alor bann konpozision? Non, non, pa ditou. Nou ena enn repriz ki nou bien kontan, lekip, ofet, telman kontan enn repriz de Johan Catherine. Sa, nou prosenn single ki Youngsley e Sega Nou Zanset pou prepare. Me ofir, be, bann res morso ki nou ena, nou ena plizier bann gran artis ki pou kolabor avek nou lor bann plizier morso. Dayer, mo kapav dir zot, se Dokter Boezini, prosenn artis ki pe kolabor avek nou. Nou ena plizier bann gran, gran non ki anvi asosie zot mem avek Sega Nou Zanset. Sega Nou Zanset, se larelev de demin. Sega Nou Zanset, se enn lekip de zenn, me se sa ki pou ariv, pou amenn nou enpe pli lwin. Nou pa pou fer kom lezot, enn single, apre tonbe. Sak lane, sak mwa, zot pou res tann nou, zot pou res trouv nou. Nou, nou anvi, nou, se le bi prinsipal, se dan 10 an, kan nou koz Kasia, nou koz Sega Nou Zanset, nou koz, se la mem grander mizikal, mem lide. Alor, souvan, bann artis pe dir ki le sega revient en force, e donk, zot anvi et zisteman sa. Ayla, nou, nou anvi gard sa kiltir la. Nou anvi et sa, kouma, gro sega, kouma ki nou dir la. Parey kouma noumem, toultan nou koze, nou dir, be ena lekip Kasia, ena Ravana. Se zot model, sa? Ena, we, ena Otantik. E zot inn zwe lor mem lasenn, donk, be nou isi, nou ena anvi, kouma dir, dimoun, se Sega Nou Zanset, gard sa tit la, e nou amenn li parey. Dan seki zot pe fer deza, donk, ena boukou linstriman. Eski, taler nou ti pe koz, Moris, linstriman, se boukou teknolozi ki ranplas enpe bann instriman, main instrument, me eski ou panse ki sa osi pou kapav ed a fer amelior zot prestasion? We, li kapav ed nou pou amelior nou. Me selman kote, kouma dir, mwa seki mo pli kontan, kouma dir, zafer lansien, ansien la, ou pe konpran mwa la. We, kouma gard sa ravann la, we. We, sa fierte la, la. E kouma nou logo partou, tou nou ravann partou, nou, we. Sa stil la, me selman aster tou pe sort, tou pe vinn modern aster, pli tar nou pa kone kouma nou pou ete. Me zot anvi gard sa kouler la, nou anvi gard sa kouler la. Anfin, se nou bi depi nou koumanse, se gard sa kouler ravann la. E akoz sa, nou fer enn fizion, nou melanze, nou pran ravann, nou met gitar, bas, tousala. E nou gard sa kouler ravann la, nou anvi gard sa. Alor, nou pa pou les zot ale san ki zot zwe sa pou nou. Wi. Se enn premier pou nou, parski zame dan sa studio la, nou akeyir enn lekip osi nonbre. Donk, zot a 13, mo krwar. 13, a 13, nou ena sis mizisien, anfin, 11 mizisien. Nou ena lekip administrasion par deryer, mwa mem le manager, e osi nou ena Hendrik ki la, ki donn nou enn gro koudme, ki okip tou nou bann lozistik, tousa. Me, kouma to pe dir, premier pou twa, ofet, partou kot nou ale, nou gagn sa problem premier la. Parski souvan, ravann avek gitar, klavie, se enn nouvote, mo panse, a Moris, e partou kot nou ale, nou gagn sa tit la, bann inzenier son gagn problem avek nou souvan. Vi ki zot difisil pou balans enn son ravann, maravann, triang, ek gitar, klavie, tousa. Me parey kouma to osi, to enn sirpriz avek sa nouvote la. Me nou fer Moris antie sirpriz avek noumem. Donk, nou bizin koumans abitie. Exactement. Parski nou souvan. Alor, ena enn flou lor sa tit la. Sakwi li amor, Zigi li amor, kouma li apele? Ah, Sakwi li amor. Le tit Sakwi li amor, se Denis Fricot ki'nn ekrir le tit. Bann ti a remersie li, mersi pou sa travay ki li'nn fer pou lekip Sega Nou Zanset. Enn kolaborasion avek li. Ba, Sakwi li amor, e Zigi li amor, Zigi li amor, se zigile. Tou dimoun zigile, kan tann sa morso la. Se sa, Zigi li amor, e le tit se Sakwi li amor. Anou pou ekout zot. Flam sega tonb an mo talon, monte ziska mo lerin. Ziska li anflam mo lekor. Arete, mo napa kapav arete. Zigile mwa, mo bizin zigil li amor. Ba lamizik avi donn mwa rezon, balanse san bizin sou leson. Gramatin koubatir dan lekor. Arete, mo napa kapav arete. Zigile mwa, mo bizin zigil li amor. Donk mo delivre pou soye mwa laba. Mwa pou ki le divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa anba, anba. Danse mo ouver mo lebra, seki solid pa bouz divan mwa. Mo arete, mo napa kapav arete, zigile mwa, mo bizin zigil li amor. Roule, donk mo delivre pou soye mwa laba. Mwa pou ki le divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa anba, anba. Danse mo ouver mo lebra, seki solid pa bouz divan mwa. Mo arete, mo napa kapav arete, zigile mwa, mo bizin zigil li amor. Delivre mwa. Kan lamizik la bat dan mo koko, kouma delivre si vol mo lekor. E la mo kriy avoy ankor. Mo arete, mo napa kapav arete, zigile mwa, mo bizin zigil li amor. Si zot soule, zot apel mwa tolo, sa nou sega, samem nou koto. Samem ki fer fierte nou drapo. Mo arete, mo napa kapav arete, zigile mwa, mo bizin zigil li amor. Donk mo delivre pou soye mwa laba. Mwa pou ki le divan mo sega, samem ki pou met mwa dan lazwa. Donk ki mo gagn al sa anba, anba, danse. Seki solid pa bouz divan mwa. Mo arete, mo napa kapav arete, zigile mwa, mo bizin zigil li amor. Roule, donk mo Mersi boukou. Donk, mersi de vinn sant sa dan nou studio se swar. Eski ou etone ki dimoun fini konn parol la par ker, ki dimoun sant li an mem tan ki zot? Ah wi, mo etone, mo etone kan mo tann dimoun sant li. Bon, anfin, mem mo pa'nn krwar, se pa bann dimoun pou sant sa koumsa, pou zigil. Ena kriye mwa mi amor. Ena dir mwa mi amor, mo dir se pa mi amor. Pa gagn problem dan. Non. Se zigil li amor. Zot mari kontan, mwa, mo bien kontan ki, anfet, kan to tann sa plezir ki kan to tann dimoun pe sant sa la, sa se enn mari zafer. Wi. Ou panse ki sa finn resi galvaniz bann Morisien pandan period de fet? Ah wi, mo panse, wi. Mo et konsian ki tou dimoun inn bien apresie, inn bien kontan, parski inn bien kontan morso la. Ou pa krwar finn ena enn fet san sa sante la? Wi, posib, bizin ena sa sante la, bate dan enn program, be, kot pase, se sa mem, dan tou transpor ki pase, se sa ki li amor ki pe zwe. Be, pou nou, sa fer nou mari plezir. E taler nou ti pe koz bann proze, eski ou personelman, individielman, zordi ou gagn notoriete, eski ou ena bann proze individiel, personel? Wi, nou ena bann proze individiel. Anfin, nou ena boukou proze ki pe vini, la, pou linstan, nou ankor dan mond, nou ankor dan rev la. Wi, nou ankor dan rev la. Me nou pe vini avek boukou zafer. Wi. Wi. Zordi, kan nou get lamizik lokal, kan nou get bann mizisien, ena enn bon dozaz de bann ansien ki ankor touzour la, ki ankor fer lamizik a zot manier. Ena bann zenn ki pe vini, zot pe fer sega, ena sertin ki pe fer lezot tip de mizik. Voilà. Eski ou panse ki, donk, lamizik lokal, li ankor touzour vivan? Be wi, mo panse lamizik lokal, li touzour vivan. Be, mwa, mo tiens à ankouraz tou bann zenn ki pe leve, ki pe fer lamizik. Fer lamizik, me fer li bien, dan lord ki bizin, dan respe. Mo dir, parski mwa, mo enn dimoun ki mo apresie tou lamizik, mo kontan tou group. Me kan nou fer enn zafer bien, se sa mem ki amenn nou pli lwin. Kan nou ena enn respe de seki nou pe fer, se sa ki... Pou mwa poz ou lakestion, ena bann lamizik ki pa kapav difize lor radio, par exanp. Eski, ki zot lapros par rapor a se tip de soz? Ba, kouma, mwa osi, mo enn zenn, mo debite dan lamizik, ba, mo kontan ki lezot zenn kontign amenn sa zafer la, kontign swiv lamizik, fer lamizik vinn zot metie, kouma mo rev, se lamizik vinn mo metie. Ba, pou ariv sa nivo la, ba, nou bizin, kouma dir, kone ki pe fer dan lamizik, konn bann parol, kone ki pe anonse, parski dimoun, lamizik, se enn zafer kot kas stres, kot dimoun bien apresie, me ena boukou, boukou zafer deryer tou sa, me kan pe fer enn zafer, bizin bien respekte a seki pe fer. Mo pa kont personn, mwa, mo enn dimoun ki mo apresie tou lamizik, me kan nou fer enn zafer bien, avek respe, se sa mem ki pou amenn nou pli lao. Andy, zordi bann CD nepli vande, dimoun telesarz lamizik, enn moman done, taler ou ti pe dir pena partener, pena sponsor, enn moman done, si, donk bann proze pou bizin realize, pou bizin finansman, donk kouma zot anvizaz sa? Anfin, lavenir, pou lemoman, nou stratezi ki nou pe servi, nou pe resi ariv nou bann obzektif, me mem li difisil, CD nepli vande, me nou ena bann resours de reveni, kouma, par exanp, avan, enn konser ti pe fer sak 6 mwa, ou tann enn konser. Me aster, si ariv wikenn, enn lafin di mwa, wikenn, ou kapav swazir avek enn 10, 15 konser. Be bann artis, zot donn priorite zot bann lamizik live plito. Parski mo panse lindistri mizikal Moris pe transforme, sa zafer CD la, li pe depase, anfin, li fini depase. Me trwa kar pe konsantre lor bann lamizik live, parski nou ena boukou bann plas. Solisite boukou, ankor plis mintnan. Solisite, wi. Mem lane dernier, nou pa ti ankor gagn Sega de lane, lane dernier, bann mizisien kapav temwagne, e Ancestral Soukous dir mwa, mok some, mok some, mok some. Dan enn lanwit, nou pe fer trwa, kat konser. Nou pe bouze, nou pe sirkile, nou pe kontign. Si nou koumanse 7 er tanto avek enn laniverser, nou pe termine, nou kapav sot dan lenor, nou ariv Samarel. Mem wikenn dernie, nou ti a Samarel, nou sorti dan lenor, nou ariv ziska Samarel, nou arive, me bann konser touzour pe 5 er edmi. Wi. Me sa ritm la, se enn ritm de star, ou bizin aksepte. Wi, nou aksepte, nou aksepte. Nou aksepte kifer, parski toultan nou ena enn bi dan nou latet, ki lamizik vinn nou metie. Me alor, pou ariv tou sa la, ena enn bann... Zisteman, eski ou ena enn metie paralel par rapor avek lamizik ki ou fer? Metie, mo travay dan enn konpagni, mo sofer, an zafer livrezon. Ou pe kontigne? Mo kontigne, mo fer sa travay la, plis mo lamizik. ziska ki li reysi viv avek so lamizik. Ah ouais. Pou le moman, nou a 12. Lobzektif principal, se dan 1 an ou 2 an, se le 12 personn pe reysi viv avek zot lamizik. Nou fer lamizik a plin tan. La, pou le moman, li inpe konplike pou nou fer li. Li inpe konplike, me nou, lobzektif principal, se sa 12 zenn la pe reysi viv avek zot lamizik. Seki ena pou al liniversite, finans zot letid atraver lamizik, seki ena pou fer bann nouvo proze, donk ankor zenn, konstrir lamezon, par isi, par la, lot, lot. Me nou bi, se arive 1 an ou 2 an, se tou dimoun pe reysi viv atraver lamizik. Se sa le bi. E mwa, mo pli gran rev, se pe reysi pran 12 dimoun, vwayaze, fer enn letour, enn tourne mondial, enn tourne Lerop, enn tourne Lerop, omwin. Ouais. Si mo reysi fer sa, pou mwa, mo reysi ariv mo pli gran rev. Misie, apre sa lemision la, non, me mo konpran ki dan zot group, ena bann ki pe al liniversite, donk ena ki travay. Eski zot reysi, zisteman, cope avek repetision, prestasion? Anfin, fransman, te dir, se mo pli gran kastet. Parski dan le group, nou ena lot ki al liniversite, mwa, Hendrik, se nou pli gro kastet. Pou nou reysi met enn repetision, nou pe bizin pran kont tou dimoun. Lot travay, lot fer overtime, lot ena liniversite, lot ena devwar pou fer an period dexame, mem lane dernie, an period dexame, HSC, nou gagn boukou difikilte pou reysi zwe. Repetision, nou cancel tou repetision pandan lexame. Pou bann zwe mem, ena bann zour ki nou gagn bann demann pou zwe, me nou pa pe kapav, parski ena liniversite, ledikasion. Pou nou, ledikasion se priorite. Nou kapav cancel enn gro zwe zis akoz lexame. Parski lexame, ledikasion se lakle reisit demin. E nou, nou anvi ki tou bann zenn la reysi dan zot lavi. Si ena demin zot al travay, si enn ti permision, li ok. Me sinon, nou aziste nou, nou pa pran enn bann booking ki avan enn sertenn ler. Mem dan lasemenn, nou evite. Si enn wikenn, li ok. Lasemenn, vandredi, dizon, vandredi apartir 19 er, 20 er, kapav koumans gagn nou. Me avan, nou, tou dimoun, ena Ou apel, kouma dir, le papa de lekip, kouma dir? Kouma dir, kouma dir, 12 zanfan, kouma dir, pa kiksoz. Li extreman konplike pou zer bann zenn, sirtou bann zenn, parski bann zenn, se pa kouma bann adilt, pou bann zenn, zot lespri mem fonksionn diferaman. Pou koz avek zot, ena fwa bizin pran de gan, koz avek zot. Ena fwa bizin, kouma nou dir, kouma dir, koze kreol, pas dibler enn tigit. Me avek enn moman, li koumans vinn otomatik, li vinn enn reflex ki nou kapav zer lekip an antie. Alor, pou termine, taler la, Andy ti pe koz Yohan Catherine, donc ce sera peut-être l'exclusivité de ce plateau. Voilà. Donk, pou sant nou enn bout. Bah, bien sûr, avec plaisir, hein, avec plaisir. Équipe. Tou letan nou de ti amoure, ti pe bat lakol anba koransol. Ant nou de pena protokol, pa konn anbrase, pa konn karese. Deklar amenn rol modi san file, amenn rol gayar. Apre sa, plore kouma ti zanfan. Zame mo'nn fet Sin Valentin, li enn fet konsern lamour. Pli gran kado, mo leker bien rouz lor enn plato an arzan. A konsome san moderasion, me si ma fer atansion, si pa konn amene plore kouma ti zanfan. Dir mo mama koumsa, ki mo kontan ou. Ti Mimi realiz so pli gran dezir. Dir ou papa ki mo ador ou, mo ti leli, mo ti leli sa tifi la, mo ti leli, ala mo zoli garson, mo ti leli, mo'nn rev li pandan lanwit, avan leve, li mem ti mo kafe. Letan nou de ti amoure, ti pe bat lakol anba koransol. Nou de pena protokol, pa konn anbrase, pa konn karese. Deklar amenn rol modi san file, amenn rol gayar. Apre sa, plore kouma ti zanfan. Zame mo'nn fet Sin Valentin, li enn fet konsern lamour. Pli gran kado, mo leker bien rouz lor enn plato an arzan. A konsome san moderasion, me si ma fer atansion, si pa konn amene plore kouma ti zanfan. Dir ou mama koumsa, ki mo kontan ou. Ti Mimi realiz so pli gran dezir. Dir ou papa ki mo ador ou. Mo ti Lili, mo ti Lili, sa tifi la. Mo ti Lili, ala mo zoli garson. Mo ti Lili, mo rev li pandan lanwit. A mo bebe, li mem ti mo kafe. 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 Alor, ki nou kapav swet zot pou sa debi dane la? Ba, res konekte, kontign swiv nou lor tou nou bann paz Facebook, Instagram, TikTok. Ba, kontign swiv, mem lor nou paz YouTube. Zot pou gagn tou bann kominikasion ki nou pe partaze. Kontign swiv nou, pou ena bann bon nouvel ki pe vini pou zot biento. Kwanz, ki ou anvi dir ou bann fans? Kontign swiv nou, parski bann la mem ki donn nou kouraz, kouma dir, fer seki nou pe fer. Wi, kontign swiv nou. Sa lane la, kouma ale? Andy? Anfin, mwa, pou koumans lane, mo dir tou dimoun enn bonn ane, e ki sa lane la, mo espere ki nou bann rev realize. Nou ena boukou rev dan latet, kouma nou dir, me mo espere sa lane la, nou resi achieve nou bann target, kouma nou dir, ariv nou bann prinsip ki nou ti anvi lamizik kontign grandi. Nou anvi sa prinsip lamizik otreman la, sa lane la, nou viv li plennman, nou resi vwayaze, nou resi vwayaze, ek nou bann fans kontign ekout nou, kontign, zot mem ki donn nou kouraz, lafors pou avanse, ek sa lane la, mo ti anvi nou bann fans kontign res avek nou mem, ek nou kontign viv lamizik la ansam. Se sa mo pli gran rev, ki nou bann fans res avek nou mem. Se seki nou swet zot, antouka. Mersi, mesie, zot prezans lor plato. E mwa, mo ti a remersie twa pou sa travay la. Mersi. Enn plezir pou resevwar zot. Antouka, apre seki zot finn fer, nou espere ki biento nou kapav gagn dot nouvel e nou reinvit zot lor nou plato ankor. Avek plezir. Plezir. Voilà, en tout cas, c'est tout ce ki nou swet zot par rapor a sa lane 2023 la, e ankor plis de sikse par rapor a seki zot pe fer. Voilà, merci de nous avoir suivis. À très bientôt.